Tá an Ghaeilge ar cheann de na teangachaí is sine agus is stairiúla ar domhan. Bhí teanga na tíre seo í, ar a laghad ón 5ú haois. Ach tá an teanga, agus an áit a mhaireann sí, faoi ionsaí ag fórsaí móra an tsaoil. Níl fanta sa nGaeltacht anois ach thart ar 17,000 duine a labhrann í ó dhubh go dubh, lá i ndiaidh lae, taobh amuigh den chóras oideachais. Sin thart ar an méid céanna daoine atá bailithe ar an tsráid amháin seo i gcathair na Gaillimhe anocht, Oíche Shamhna, Oíche na Marbh. An leor 17,000 cainteoir laethúil le beatha na bpobal Gaeltachta a shlánú agus le toradh a fháil ar na riachtanaisí pobail atá á éileamh acu? Agus na glúnta atá le theacht, cén bhreithiúnas a thiúrfas siadsan orainn? An ghlúin a chlis nó an ghlúin ar cliseadh orthu? Tá mé ag dul a dhul ar thuras. Turas a thiúrfas mé ó cheann ceann na tíre, ó Ghaeltacht go Gaeltacht, ag tráth ina bhfuil coincheap na Gaeltachta féin dhá cheistniú. Fiosróidh mé céard tá ag teastáil ó na pobail Gaeltachta go dtiocfaidh siad slán as an tsáinn ina bhfuileadar. Fiosróidh mé Gaeltacht 2020.